La légende de la Fille-Fleur. Légende apache. Le papillon messager entra en voletant dans la hutte Wikiyup, exécuta une danse légère et se posa sur l'épaule de Rivière qui chante. Les yeux bruns s'emplirent comme deux lacs et les larmes roulèrent sur la joue de la jeune squaw. 3 lunes auparavant, elle avait rêvé de sa grand-mère, qui va sur le dos des nuages. Celle-ci était assise dans une prairie verdoyante du monde des ancêtres, à côté d'un tambour couvert de fleurs. Des papillons lui sortaient des mains. Elle avait soufflé sur l'un d'eux et il était venu se poser sur la rêveuse. La vieille guérisseuse lui avait dit : « Petito, ma belle, le moment est venu de chausser tes cabounes et de tracer ta vie d'apache. Toute petite, tu savais déjà que tu serais toi aussi une guérisseuse. Souviens-toi des légendes que je t'ai racontées et guette mon signal. » Le papillon messager était donc venu, apportant dans sa course sombre, céleste et gorgée de lumière, le pouvoir de guérir peint sur ses ailes. Rivière qui chante remercia l'esprit et ajusta ses tresses. Elle sortit, le regarda s'envoler et se dirigea vers le Wikiyup. 2-3 tonnerres. Le vieil apache l'écouta avec intérêt. Il n'était pas seulement le chef et le sage de la tribu à qui elle pouvait se confier, il était le frère cadet de qui va sur le dos des nuages. Il se leva et sortit une fine peau de daim roulée, un sac médecine. « C'est pour toi. Ta grand-mère me l'a donné avant de s'en aller pour les prairies de l'âme. Elle m'a dit qu'il contenait une bonne légende. Va, seul, quelques jours, et prie sur un rocher près de l'eau. Après, tu reviendras me voir. Anju, j'ai dit. » La jeune fille emmena un poney, des pots, un wikiyup de bivouac. De loin, elle vit un bon rocher, monta le camp, s'assit avec gravité, déroula la peau de daim. Elle contenait un petit bouquet de fleurs sèches. Rivière qui chante ferma les yeux, se souvint d'un après-midi ensoleillé. Sa grand-mère avait ramassé le bouquet. Elle avait raconté la légende de la Fille-Fleur. Elle s'appelait Yuti. Elle était belle, habile, courtisée par les braves de la tribu. Mais, fille aînée du grand chef guérisseur, elle était soumise à la loi des Apaches. Si le choix naturel d'un compagnon concerne l'amour, celui-là devait être guidé avant tout par l'esprit et l'intérêt du peuple. Les braves devaient se mesurer pour prouver leur valeur et prétendre devenir chef. À la lune nouvelle du soleil fort, le temps était venu de marier Yuti. Elle vit 20 braves s'avancer sur le tertre, vestes de daim frangées, queues d'écureuil, tuniques brodées de perles. Ils arboraient de grands poitrails d'aigle, de turbans de plumes, des clochettes et des coquillages. Qu'elle eût ou non un penchant pour ces hommes, l'un d'eux deviendrait son époux. « Tiez, dit le chef, que le meilleur gagne. » Ils commencèrent par mesurer leurs habiletés, leur sens de l'équilibre. On jaugea leur finesse et leur intelligence. Après l'épreuve de course au cheval sauvage et le tir à l'arc au grand galop, ils n'étaient plus que 15. Les qualifiés durent escalader des pics pour ramener une plume d'aigle. Ils plongèrent pour sortir des pierres du fond d'une cascade, traquèrent dans les bois pour trouver des poils et des griffes de blaireau. Après l'épreuve de lutte, ils étaient 7. Ils chassèrent avec une seule flèche dans le carquois. 2 braves seulement revinrent, portant un grand cerf.
Ils étaient déjà les préférés de la jeune fille. Kosowa et Tomoka. C'était pour elle une chance. Quoi que décide l'esprit, son cœur connaîtrait maintenant un amour qui s'accommoderait volontiers de son devoir. Le premier était ami de cœur depuis l'enfance. Guerrier redoutable, bon chasseur, friand de longues courses en montagne et de descentes de rapides. C'était un très bel Indien au regard clair, à la silhouette élancée. Les jeunes filles de la tribu espéraient secrètement qu'il ne serait pas choisi. Le second avait une réputation de grand courage et de grande endurance. Son nom résonnait comme un coup de tomahawk sur un arbre. Il portait toujours un collier porte-bonheur en griffes de cougar. On l'avait vu combattre un loup gris à main nue pour protéger la fuite d'un enfant. Quoi qu'il advienne, qu'il faille enjamber un gouffre ou escalader un aplomb rocheux, il était là, puissant et rassurant. Tandis que Yuti se retirait dans son wickiup, les deux Indiens prenaient le chemin sinueux de la montagne sacrée. Ils ne reviendraient que porteurs d'un trophée reconnu par le grand chef comme la manifestation avérée du mystère. Au bout d'une semaine, Kosowa ramena au camp un bébé bison blanc. Il entra sous les acclamations du peuple et le sourire éloquent de Yuti. 3 jours plus tard, Tomoka revint portant un tambour peint de motifs chatoyants. Sous l'œil vif des anciens, il annonça la fin de la sécheresse, s'assit à terre, frappa sur son tambour et appela la pluie. Une clameur s'éleva du peuple quand elle se mit à tomber, dense et généreuse, mouillant les nattes de Yuti, ravi du prodige. Mais un incident fâcheux se produisit avant que le vainqueur ne fût désigné. Des messagers ndé apportaient une mauvaise nouvelle. Des tribus avaient pris le sentier de la guerre. Elles s'attaquaient au campement Apache. On interrompit donc le choix en cours et les guerriers se préparèrent au combat. Ils revinrent une lune plus tard, victorieux mais tristes. Kosowa avait donné sa vie en portant secours à des braves cernés. Tomoka, la sienne, en tentant de sauver Kosowa. Yuti passa de la robe de mariée à celle du deuil. Elle était inconsolable. Les corps des hommes qui voulaient faire son bonheur et celui de son peuple n'avaient pu être ramenés, ni leurs âmes apaisées par les cérémonies funèbres. Ils étaient seuls et leur esprit devait errer sans repos. Elle partit sur le lieu des batailles et chercha longtemps leurs dépouilles. Les saisons passèrent sans succès. Épuisée, elle pria Hussein de toute son âme. Alors le grand esprit répondit : « Chaque brave possède un bouclier unique, peint à ses couleurs. Si tu les croises un jour, tu les reconnaîtras. Ton amour, ta persévérance m'ont touché. Que tous les boucliers des morts au combat se changent donc en fleurs. Que les boucliers de guerre deviennent des roues médecines. » Des millions de fleurs sortirent de terre, comme une seule vie ne pouvait suffire pour retrouver les couleurs de Kosowa et de Tomoka parmi la multitude odorante. Le grand mystère transforma Yuti en papillon. Depuis, à chaque printemps, son esprit revient butiné, apportant dans sa course sombre, céleste et gorgée de lumière, le désir de guérir peint sur ses ailes. Rivière qui chante remercia l'esprit de sa grand-mère. Elle savait pourquoi les femmes ont tant d'affinité avec les plantes et les fleurs. Elle savait maintenant qu'elle serait une guérisseuse papillon, qu'elle accompagnerait les mourants et ferait naître les bébés.
Elle serait l'une de ces squaws aimées du peuple, dont la vie de femme se tisse de rêves et de légendes. Grand-père, grand esprit, partout dans le monde, les visages des vivants sont semblables. Avec tendresse, ils sont sortis du sol. Veille sur tes enfants, afin qu'ils puissent marcher dans le vent et suivre la bonne route qui mène au jour de quiétude. Grand-père, grand esprit, emplis-nous de lumière, donne-nous la force pour comprendre et les yeux pour voir. Apprends-nous à marcher sur la douce terre comme des parents de tout ce qui vit. Prière Lakota.